Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Jappie Mtuwa Mhango oye! Matisi oye! Sanga oye! Mafumu, nakumba kuti ndiuke vice president wa chipani cha DPP kuno kumpoto, Right Honorable Jappie Mtuwa Mhango. Bwana pano mwisa pano ni malo yeneyo nkhusi nkhusi ikaenda ngamo kuno Gondwe. Bwana, tiza kuno kusakasewera ya tiza kuno kusakakumbusya umwe tikakhaliranga munyengo ya DPP, umwe tikaenderanga na chipani chithu, umwe tikahenderanga na chipani chithu. Apo vanthu palawanyamuka vakuluta kwani vanthu vakakasangana afeterezi walikulu munyengo ya DPP, vanthu palawakuluta vambeja ngoma kwani vanthu vakalazisangana. Chakwera, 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 watonde mafumu mulipo, mafumu ya nyake malipo, mafumu ya nyake wakuliwa kuti aise tugwira ntchito na boma. Mugwira ntchito na boma iyo ukoma Amalawi. Nkhwati ufumu umale pakanyengo kachoko kwani mukhale kuluwande la vanthu vakususika. Vanthu muchalo cha Malawi vatambula vanthu vakususika. Fetereza uyo wakwamba kwisa ngoyule mababi tose takapa ijali wanakula fetereza 128,000 kwacha pangwabo uhuru wasabisi wechilo za boma ngamuyowoya vana vangupulika mweka vakuti nase tili pano masusu salale yungwana yayi vababi kupepani wanakufodanke pa 16 September. Mafumu kumbukani uko mafumu Chakwera wachali kupulisa mafinya, Chakwera wachali kuongola viwango vya tambala wakuda. 5 years Chakwera waupulisa mafinya ya tambala kufipa. Wanangwa olo ungawamulisa kolala kaka para mulisa ni mwenu umanyi echiso nachipulongolo kukoloka palipulu wanachule watu umwemwete vintu viweni vikusowasha tikumphalira ni mafumu kwani mukaika tikuti Jappie ni uyo wali hapa. Mwahuno ni chapi. Mwahuno ni chapi. Mwahuno ni chapi. Mashero. Mashero upezi umekupanga hapa. Ndio wamkufikishani pafupi na chapi. Wanangwa. Siku ya kuti pa 16 September. By 10 o'clock DPP ya Jumpakani. Nyimbo ya kuenda na DPP ni ino. Nyimbo ya kuenda na DPP, nyimbo ya kuenda na Profesa Arthur Peter Mutharika ni ino. Tukukana machero pata wina tanjira mpoma ndipo sopo usangika banyaka wofora vimajekete pana mkhongono kachitanga cha pasipasi nane nini na mwepamosa. Wapapi bwana Vice President mfumbo iyo ipapeke mwana wa moni ikusowa cha mfumbo iyo ya TPP mfumbo iyo ipapeke mwana wa moni na tota mwenecho nthumbo pala wakona kuchipita mwana wafasa wakona kakhonona katika nkhumbo iyo ipapeke mwana tota likumanya ukunyendelea dala kufupi na iye ukwanga ukumshendekeza soka mwana kakutia mabakera wapapi kuti nkhumbo iyi ya DPP ibabenge boma for 16 September. Titose nyengo ya DPP, nyengo ya DPP shuka tikakulenga 650 kwacha atakwela busta shuka 4,000 kwacha. TPP Profesa Peter Mutharika Zigoma Tumbarusi 650 each 5,000 kwacha. Achakwela mahuno 75,000 kwacha. Wakayoya mabaswera kuti ndiyakhule chichewa umwe akayoyelanga iye ifeyo ADPP akunamisa akugulitsani feteleza 21,000 kwacha koma ife feteleza ameneyo musisakula mabagi 4 koma so chenji pompo choti munyamulire msipira kunyumba. Wakamnanga ni mitima kuti muukire Profesa Arthur Peter Mutharika. Ivi ni nyengo ya Moses balise mulyabo bantu bakabamo batike nawo batute nawo tike nawo ni muntu uyo wakuti iwe uli paulendo waufuma nokufuma kuti mukutokuti wewe waujoina wakaulendo wene bala ivi ni apa walipo batike nawo chakuisira kuna uchimanya cha tike nawo ni muntu uyo wakususa chobe awo bakuyamba kususa bala wajoina ulendo uongwao cha awo bakuyamba kususa njala kuti njala yaniko akuwatike nawo atike nawo tito sekwali muliputika makona muliputika makona Profesa Arthur Peter Mutharika ndiamene timuvotere a Vice President limenelani koma ndinene nthano iyi tili kukolera nako Vice President akuyimirira sonsolo tili kukolana nako mose ino kuti 2025 chaka chino pa 16 September uyo wayimirirenge muchipani cha DPP ni Profesa Arthur Peter Mutharika. Pali chifukwa mafumu uku vanyake mukuyowa kuti ayayi walekera kuikapo mnyamata mwashauri mwanguika mnyamata yai nyumba pale yasuswa munyumba pale yasuswa nyumba pale yasuswa nyumba nyumba ya kwanya yasusa chaka cha kwamba kulisi chachiwiri longa chachitatu kulisi cha namba 4 namba 5 kuli ng'au ndoti tukuti chasusa tikunjizga mochimwi pambele mwana wawene mundayambe kumususa na vikoto pambele mwana wawene mundayambe kumususa na vikoto tikunjizga mochimwi chimwi tikunjizgamo uyo wakufumanyaka. Wapapi, wapapi, wala pamusi pangala kanyamata kotowa cha mtundu huu. Waliko uoneka mtundu huu. Walika kuoneka mtundu. Na pala nyumba ya susa. Tukunjisika mnyamata sa. Uyo tinde muonelepo. Tukunjisika uyo. Wafunya msimu kuwa. Oye! Profesa Mutharika oye! Nyumba hii ya Chakwera ya Suswa 5 years no pepe. Taunguza unguza taona kuti uyo wakuvimanyi ku DPP uyo wakuvimanyi Amina Mazika. Ni Profesa Arthur Peter Mutharika. Anyamata waachichenesa. Anyamata wachitengeshi. Kwendikise motota. Tota. Tota. Bwana Vice President, msonkhano nkwikira. Mwangu zosakalita mwana winu imwe pa. Waphalira ni watu hawa. Umochalo chilili bwana. Masuzu haya yaliko. Waphalirani wantu hawa. Ifo Chakwera wakuchita na chalo ichi. Walongosolerani bwana nyambo njira. Yeah. Aliyonse oya kutema Peter Kanjome Tanya. Apita oye! Apita oye! DPP oye! DPP oye! Asanga oye! Yewe na Inkosana Matise Maridadi Matise Inkosana Moyo Nchini Mose zikumwenyererani mafumu magrupu ma village imwe mwatumbika ungano mwanya uno nchini zikumwenererani Walisia Nyondo imwe mwatinjirikisha marombo nchindi zikumwenerani na walongozi wose wa kusinotukula. Honorable Regional Governor Christopher Soni Zinakoli Mzira na walongozi wanyinu wose awo mafuna ku region nchindi zikumwenererani. Honorable Kenneth Sanga imwe mukwimilira kuno ku Mzimba Kafukule kwenyiso imwe ndimwe wachiwiri kwa mlala wa kukopa bantu muchipani nchindi zikumwenererani. Honorable Hakim Mwanza imwe muli National Deputy National Organizing Secretary kwenyiso mukuyima kura kusorora nchindi zikumwenererani. Honorable Mafanya imwe mukuyima ku Karonga Nyungwe nchindi zikumwenererani kwenyiso imwe imoza warara wa ku National Governing Council. Honorable Ingambako na mweso ndi mu National Governing Council mukuyima kura ku Karonga North nchindi zikumwenererani. Mabandera Honorable Msogwe, Honorable Mangochi mwafuma kura ku Karonga mose nchindi zikumwenererani. Honorable Nguruwe ku Mzimba West, Honorable Chipala Moto Mkata Benoni mose mwenyeso muntu wa mamemba ya National Governing Council mose nchini zikumwenererani. Mabandera walongozi wa kupambana pambana ma civil servants panyitu pakulima nkhani va mama vadada vanyamata na vasumbana mondile mose muli makora tive tukasumba kamoza watina kuchengakutulemo kapulikana kasumu kavichi kasumu aka aikosana vana vatika manyingi sana kwatika kupika vichi auno chifuka vempembeki wapapi wao si tena watoto mlipo hapo mwavula zakati mlipo mlipo watina ili hapa kabla pikanga kaba pekamusu waliko si teura kamusu tikamsanga hey tijimba kasumu tikatengi akamuzuki nkango hii nkango akamuzuki nkango hii nkango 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 apita woye mwaipulika sumu hii akamuzu ndivi wakati akamuzu ndi mbuzi wakati akamuzu ndi mbereri wakati akamuzu ndivi khalamba papavi mbuzi kupapavi apa kateka muzu khalamba akateka muzu mbuzi so kateka muzu apakafanga akatateka mbereri akatakateka fi khalamba apita woye masusu mukulaka mwaunukala khalamba sakamuza ketokutosotokura fukuru Akanika Kamuzu tokoza vichi. Apita oye. Imbwe mukuzizwa. Mukuzizwa. Tikashenjesha ise kuti wapapi munthangala mazofu wakuchupa kabisa. Apita oye. Sitikayoyaka. Ukatiputika ngati. Simukakana. Awa chapimba tesi. Awa kuto patesi. Simukayoyaka. Mwana mutesi nicha. Mwana mutesi nicha. Teteza 4,000 mukukura. Katatu mukulya. Passport ya 40,000 mukukura. Haleluya. Wamakufu wapulikira pa. Muntangala mafichi masofu pakuchupakanika kabisa. Apita oye. Tutakutanzi. Charu ichi tananga teka. Charu ichi tananga vichi teka. Vamama para mukumanya kumba chipani olubuzi para mukumanya kushavichi kumba buzi para maswa akaomba myaki nija maumba buzi. Kamuzu akata mafuzu ake. Kwa hiyo vitu vitatu sitana. Muntu avi na chakula. Sitana avi na pakula. Sitana afatiji afala. Akitaka kulisha. Vitu vilinga vitatu sitana. Kuti vitu hivi vichitika mabadwani kuma mulongozi wa mahala. Mulongozi wa viti huyu akusasa vitu vilinga vinaye. Vitu vilinga vinaye. Vitu hivi ni hivi. Malai kuno chalo chetu hiki kutieni makona chicha kwamba tiwe na ndarama za kuwalo. Ndarama za viti za kuwalo. Wazungu wakuti forex. Pambo kulisa ona ona mukusama kwa chacha mukusama viwati mumadola. Sitaura. Mara mun matoti nao. Laruta nkuu. Matota nkuu. President witu malai muno pafyaka vinai alutakuwatu 62 times. Ndakafinga 4. Pambo kakawa 62 na 4. Ni kuti president mwezi na mwezi akuwa nkuu. Akuwa akuwa mumha. Para kuta kukwalo akuya makwacha. Akuya fi matola. So mkati hapo nyingi. Kama ule 62 matola kakapu. Haleluya. Usa ni matola la mara. Mafara mkakura. Usa matola mchano mulichi. Mafuta mkakura. Usa matola kulichi. Fatiza mkakura. Apita oye. DPP ikukomesha kuti muntu uya kukhala makona cha kwamba awe na chakula. Chifukwa chati pamalaya apa patiti paikoma. Kaikoni. Kaikoni huyu akuzawaka yai wapapi. Kaikoni huyu anangani. Kaikoni huyu akuisa chifukwa cha mchele utukutira kuminda. Apita oye. Mchele ukutira kumunda. Tukupanga ndisi. Ufuma kuu. Kuwarwatina. Kutikaputa kupanda watu wacha. Tukulanda vichwa nganya. Matola sitena. Pesa matola tukulia. Mhaundu tuendea kwa fertilizer. Apita oye. Chifukwa cha matola alikulia. Nanga Fertilizer angasangika kuno afike. Mafuta muli nawo. So miyezi 4 mafuta tukula mapoto mumfo. Singawa chao teura. Sima mungaisanga. Ndicho chikuwa maunu tumba la ngoma 75,000. Mungafikira imwe. Apita woye. Akuti pala kukumba kula tupela feteleza wakuzi matumba kabili ya ngoma. Wewe unazimwe. Soko kuzoto kuzoto. Apita woye. Profesa akuti kumala hizi mupale ndio. Mupale nani? Apita woye. Apita woye. Kulika na magona. So Peter akuti manfala ngalika nalai. Number 1. Peter akuti pala mamusanga pa 16. Awe shishengi mulakapangira kadi mora. Charu chiwe na stable forex. Charu chiwe na madola. Madola au iwo wana mapatwani mipanda mantu amasewera cha wakakulira kwa zuku wanyawa ku. Haleluya. Waptura ku. Kwa wanyawa ku. Tupulikana. Pata paka tatosha forex. Mafuta takasanga. Haleluya. Fertilizer tajafiji. Mankwara. Kayikoyi. Apita oye. Ifi vikumbe wali wanaochoku yai. Ichifuka patengi wala kemu ya suza tukupola chimbwi ajili mochi munyumba akafumika tu mura nyamata tondeka. Apita oye. Chimbwi witu Professor Arthur Peter Mutharika. Chifuka chakuti Professor tikamuyesa kati akaona president. Sugar 500, bread 300, fertilizer 21,000. Sitaona kuteta. Sina mwene mumu. Sina mwenye shakani. Sina mwenye shakani. Chimbwi njoo. Wanyamata wahe wapapi hao wakatengi suga fishi suga mshukuru wako. Wamwani mafishi wakwasa. Abida oye. Mwapulika makadi. Pali kaja ususi hapa. Mbwene munyaki kuno. Aikosani. Wana vitu hapa. Wapati vitu hapa. Wewe kufuga pali pa 16 wamfuta Congress Party. Pali mahala. Abida oye. Uyu amasema susu aga ndine napita chana. Ndisi kuu kuno through our vote. Umutafuta pa 16. Ipute masinga susu ga. Abida oye. Na diti mwapelani kuno kwa madise. Apo chautenga kunjira yai. Kutandia kunjira umu. Panjira watena. Kupufya cha. Kujavichi kupufya cha. Aikosana Mosi Mwari. Professor Peter Mutharika mu from 2014 to 2019 akalima miseu malai muno yatara kusasa yose kwamba kumwela pakati mpaka kuno 700 kilometers of paved roads. Ndama hizo zikapweteka kanyipio hapa bila kufuma ngoma 2020 ngongoni shauri ikaba 4.5 trillion. Miso pyo msobera vitu kufinya kisha miso bichi misobera 700 kilometers of paved roads. Dunia transport kawaini. Abida oye. Congress Party akoko usangi ibi 700 kilometers mutatukunjobi 5 years. They will not reach even 100 kilometers of paved roads. Kwenye mgongoni wa Kongola mara imuno mafyaka follow 15.1 trillion. Abida oye. Wafumbo kanta maisa otangu no shoro. Kanta masani tena isi za otangu no shoro. Abida oye. Nanga angaba mwana muchoku wapapika mahaunu apapika na ngongoli kali. Wakulisema panga hivi. Mwana apapika fishi mahaunu apapika fishi na ngongoli kali. Ngongoli iwa kongola wa MCP mufyaka foro hii kuti tiwezi itole mfyaka 50. Vana vinu imu jine jiji. Vana vinu wasamwesha zamwileka. Wasukulu vinu watamtambula nayo. Na wasukulu huu shushu ya kuti kukwalira ila yukadilira cha. Pachaka cha mala yukwera. Kai wajiwa yiwa chi chongola za jodina. Interest. Tilumoza. Vana vitu watambulengi. Wachafu. Matise kusakapota Peter Mutharika na mwana wake Kenneth Sanga ndakazala wao kumanimpasana kachiji pachokoka batina na mloyo yankhani yakuti tukuyenesha Mutharika vaviri sindena uku Peter Mutharika uku Rasa Chakwera sindena takuya mwaona wanganya wa mwaona kukora wa alongosi awa alongosi ni ng'anga iyi Division? Ng'anga iyi ikuchima iyi indili mphoka tikuukwa tuchavichi tikuukwa iyi ng'anga iyi pala yaukwa iyi iyi matena ndawasanga imwe muna mutu wa ching'alang'ala iyi iyi muna mutu wa vichi iyi mwayi kuti ho wati matena asanga khani mha kuta kuthondo na mchima vichi bwana iyi iyi aya uku matena kinga iyi yacha vichi kaukwa mutu waching'alang'ala iyi vapambana ngati vanana vatina mwayi kuti khani papapa kuta kwa sekulu pimba makwala iuta kwa sekulu ake pimba vichi pakati pa ng'anga ziwiri izi ng'anga inenesha nichi ya mchima vi apita woye Profesa Peter Mutharika ni ushu bala andasusu akumanya solution yake kususu makwakilinga akutangopempha iyi yakupempha iyi iyi pambapamba nechikanga waila apita woye mwaikomesha iyi sopora kapepa poison ufekyai apita woye ng'anga sing'anga yaili pamaonera yamulisha ni poison chifo ikapepa kwa wisikulu apita woye Apita woye Apita woye Awo ni ng'anga chabatina ndapeleka kavichi kapikana makolo watina utengano kwakuti pakati pa Chikangawa nda Profesa Peter Mutharika wawiri apa kupambana chifuwa. Munyaki uyu wasanga sojo yeka akusanga mazoro ake. Munyaki uyu pasanga sojo mazoro ya kumsumba, ndiyo chifukwa chacho chavichi chatibanisika. Apita oye! Uyu akuti pa September saputi apita Mutharika akwechikaugwa. Apita oye! Kishan basi asanga uyu wanambosanga kosana ine kukaya parupi pasipaseri apa wena Mzimba na wena Rupi tiri mutuvichi ndumagania kitu mwanyitwa ngoni mukizabulagasi cha mukizaba uwo vanakasi mukazakatonga nguvu si tena. So ivo naisa tapambana pa ivo tukupanga takurupi mupanga huu kuno pala isi tikuisakundana iti kuti munthu ndi uyu tapufya isiri wanakasi ndawati ndota niti sotuta totalome niti ndinikapakathekwa makorotela wena matise pala abwana ava vakava ku Kenya ku Nairobi as a deputy high commissioner. Iyo ni basi banyako kuti ngambako ivichi izi ni ngambako izi ivichi izi president pakufura mwana wini Musa akuti ukakhali kuwaluka kuti chitu ku akutuma mphepa mweyi mkuno mukuti apa apa pempo kupufya chako voti inu mukaponye pa Profesa Peter Mutharika ngati president chishongi pachimbwe kapatikana. Voti yachiwiri mukaponye pa ndikuti akutwa kodwe vala malemu mwavatumbika. Apita woye! Munyumba mapapi pala mwana wako fumu tikumanya teka fumu yivenji iyo mwana kutavi fumu tunochateka akututani munyakuta unocha vichi weka akutokonda vakapaka kulipeya ava vakatoshana mba ava kuti zuva nyaki asakanongozwa nkuu wakuu kuvatuma kukenya kuna kuti Profesa akatuma yeka cha isasa katifumba kakati katunda zake akutokonda akafumbaka fana kavichi nduna. Apita woye! Tikapanga ndikomedudia ina ava makwendelera makukwanira vakadimi charo kuu Nairobi mwanya uno Chikangawa alikuwachelesha kakumba kumpoto ha akumba kwa ubera. Haleluya! Mwana winu alikwiza mauno afika akuti ndimutumikirani ndichiviti ndimutumikirani mbamoza wamoza awo wakachipeleka kunchemo ya chiuta valisa varaliparavara nchemo ila wakaita kwatuma kucha veka wakachipeleka ku kuba kuwamulisha kuba kwa viti mulisha maoni palisha nayi siteula. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.